Bo presencia awe mainta, Señor, den nomber di Jesus. Bo merece gloria y e honra cu nos mana sana bo, Señor. Nos ta adora bo so. Bisa, Señor. Bo merece gloria. Oh, e so merece tur e gloria. Y e honra. Sí, Señor. Cu nos mana sana bo, Señor. Nos ta adora bo so. Grandi bo ta, bo ta hacidor di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hacidor di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. Bo merece gloria. Oh, sí, Señor. Y e Bo merece, Señor, nada di bo. Cu nos mana sana bo, Señor. Nos ta adora bo so. Bo merece gloria. Bisa, Señor. Y e honra. Cu nos mana sana bo, Señor. Nos ta adora bo so. Grandi bo ta, bo ta hacidor di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hacidor di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands and worship as we praise your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands and worship as we praise your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. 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 Gloria na Señor. No tin niun manera nos Dios. Amen. E ta hacidor di milagernan. Amen. Kuantu kuantu di nos ta kere ku nos Dios ta un hasedó di milagernan? Bo sa mi rumannan e motibu djis e echo ku nos ta kinanan awe mainta esei ta un milager. Bo sa nos ta un milager. Nos ta un milager paso anos ta bibu. Nos ta bibu paso e ta bibu. Amen. I kada dia mi rumannan ku bo lanta, ku bo hala rosea, ku bo baha di bo kama, bo no ta meskos ku e otro hentenan. Nos ta hente bibu. P'esei nos alabansa ta importante pa Señor. Gloria na Dios. Su nomber mester glorifiká. Amen. Alabá. Mi ke invitá bo mi rumannan bai habri nos Beibel den buki di Salmo 150. Esaki ta un salmos hopi bunita ku ta invitá nos pa nos alabá Señor. Salmo 150, e tin seis versíkulo, nos ta bai les'é manera nos tene kustumá. Amén. Mi ta duna un bon biní na kada bishita, kada amigo, boso ta bon biní na kas di Señor. Nos a haye kaba? Nos bai lesa e palabra di Señor den su nomber. E ta bisa, Alabá Señor, alabá Dios den su santuario, alab'é den su firmamento poderoso. Alab'é ku sonido di trompèt, alab'é ku arpa i lirio. Alab'é ku simbal ku ta sona duru, alab'é ku un simbal ku ta resoná tur. Laga tur loke tin rosea alabá Señor, alabá Señor. Amén! Alab'é! Instrumennan awe nan ta sona i nan ta alabando Señor. E kreashon ta glorifikando Señor. Bo sa mi rumannan dikon awasero ayer a yobe i awe tambe awa ta yobe? Paso nan sa obedesé Señor. I asina nan ta glorifiká Su nòmber. Amén. Bo sa dikon nos ta kinanan? Pasobra nos a disidí alabá Señor. Kon nos ta alabá Señor? Obedesiendo Señor. Obedesiendo Su mandamentunan, obedesiendo Su palabra. I p'esei awe mainta nos alanta i nos a bisa nos ta bai iglesia, pasobra nos ta bai alabá Señor. Amén. Awe nos ta bai sigui alabá Señor i glorifiká Señor ku nos mannan, ku nos stèm, ku nos kurasonnan, pasobra Señor ta spera un alabansa di kurason, no solamente ku nos boka, sino ku nos kurasonnan. Amén. Den su presencia y duna gloria n'El, alza bo mannan y alab'El. Ta e Mesías, Rey tambe Redentor, Na canta tur hunto na su honor. Gloria, aleluya, gloria, aleluya, gloria na Cristo, nos Señor. Gloria, aleluya, gloria, aleluya, gloria na Cristo, nos Señor. Pa semper, nos baranca protector, den dje nos ta confia en salvacion, salvacion. I ku mi alma lo mi biba pa Hesus, i ku mi bos lo mi kanta p'e, lo mi kanta p'e. Gloria, aleluya, gloria, aleluya, gloria na Cristo, nos Señor. Gloria, aleluya, gloria, aleluya, gloria na Cristo, nos Señor. Den desierto, bo a trece salvacion pa salba bo pueblo di Faraon. Durante bataya, pa mustra nos bibu amor. Vencedor. Vencedor. Gloria, aleluya. Gloria, aleluya. Gloria na Cristo, nos Señor. Gloria, aleluya. Gloria, aleluya. Gloria na Cristo, nos Señor. Nos Señor. Amén, gloria al Señor. Gloria a Dios. Este es un cuadro nos e victoria. E alabanza aki ta hopi bunita, amèn. Pasobra ta konta historia di pueblo di Israel. Pero awe nos ta kantando un alabansa nobo. Amèn. Pasobra kada dia su miserikòrdia ta nobo pa nos. Amèn. Asina mes, mi ruman, ku nos ta bai hasi un orashon i nos ta bai pidi Señor pa kada petishon. Amèn. Pa kada nesesidat. Bo nos tin nesesidat, pero nos tin un Dios ku ta kontestá, ku ta respondé pa nos. Amèn. Pues nos ta bai hasi un orashon, mi nos mi ruman, bo nesesidat, kada situashon. Pero nos ta bai pidi Señor, pa sea Señor obrando. Amèn. Pa kada un di mi ruman, sea ku ta den un malesa, den un nesesidat, mi ta pidi mi ruman, nos ta bai hasi orashon pa kada persona ku tin, ku ta pasando pa e virus aki, ku ta den hospital, pa kada ruman, kada nesesidat, nos tin un Dios ku ta respondé pa nos. Ami ta bisa, Señor, Señor, abo ta mi Dios. Bo mi ruman, i si nos ta keda ku Señor i nos ta keda den su man, E ta respondé pa nos. Meskos ku un mucha, ora ta lanta i no ta pensa ku e bai kome. E sa ku su mayornan mester bai dun'é algu di kome. Asina tambe, mi ruman. Si nos ta dependé i nos sa ku Señor Dios ta nos Tata maravioso, nos ta djis mester bisa Señor, nos ta dependé di bo. Amèn. Nos bai hasi orashon, mi ruman. Señor Jesus, mira, Señor, kada nesesidat, Señor, bo ta nos Dios. Oh Señor Jesucristo, Bo sa, Señor, ku kada un, Señor, di nos tin nesesidat. Bo sa, Señor, i Bo konosé kurason di kada ruman awe, Señor, di kada persona ku por ta, Señor, ta skuchando, Señor, e orashon aki, Señor, ku ta den servisio, Señor, aki for di su kas, Señor, ku ta skuchando, Señor, i ku ta ku nos, huntu ku nos, hasiendo e orashon aki, Señor, skucha, Señor, su orashon, su petishon, Señor, tin nesesidat den kada persona, Señor. Mira, Señor, nos bida spiritual, Tata maravioso. Yuda nos krese spiritualmente. Yuda nos, Señor, si tin nesesidat, Señor, den nos kas. Mira, Señor, esun ku ta pasando, Señor, den un malesa. Mira, Señor Jesus, esun ku ta pasando, Señor, por ta ku nan ta na keda sin trabou, Señor. Bo ta nos proveedor, Señor, maravioso. Mira, Señor, esun, Señor, ku ta por ta, Señor, den kama ku un problema, ku un malesa, Señor. Kada nesesidat, Señor, ku nan ta afligí, Señor. Oh Dios, nos klama, Señor, na abo, Señor, pasobra abo tin tur respuesta pa kada un, Señor. Bo ta, Señor, nos dòkter, Señor. Bo ta, Señor, nos konsoladó. Bo ta nos proveedor. Bo ta nos sustentadó. Bo ta, Señor, nos Dios todopoderoso. P'esei, Señor, bo pueblo ta pidi Bo, Señor, ta supliká Bo, Señor, pa bo miserikòrdia, awe mainta, Señor, pa kada un di mi rumannan, Señor, mi ta pidi Bo den bo santu nòmber, Señor, sea Bo, Señor, dunando nos, Señor, di akuerdo ku bo boluntat, den nòmber di Jesus, amèn i amèn. Mi rumannan, bati bo man. Pasobra nos a hasi un orashon ku fe na nos Señor. Amèn. Gloria na Señor. Mi rumannan tambe, asina mes ku nos ta lantá, nos ta bai hasi un orashon pa Señor Rufo. Amèn. E ta pidiendo orashon. E tambe ta hasiendo aña e siman aki, bèrdat? I nos ta bai hasi un orashon pa su bida, pa sea Señor bendishonando su bida, guiando. I tambe nos ta bai pidi pa Saraí ku a hasi aña ayera. Nos ta bai pidi Señor pa bendishoná su bida, amèn. Pa kada dia fortalesé, pa kada dia yud'é. Nos ta bai pidi pa tambe nos ruman Luis Carlos tambe, ta hasiendo aña e siman aki. Amèn. Mi ta pidi tambe pa Ebi tambe, mi sobrina tambe ta hasiendo aña e siman aki. I pa kada ruman ku ta hasiendo aña, pa sea Señor fortalesiendo nan bida, amèn. Ku Dios bendishoná nan rikamente. Ku Dios. sea concediendo peticionnan den nan corazonnan segun su voluntad. Amen. Y mas grandi cu esey, cu Dios cumple su proposito den nan bida. Amen. Mi rumannan, hisa bo man. Tata maraviyoso, Señor, glorioso, Bo ta santo, Bo ta todopoderoso, Señor, nos sa, Señor, cu tin un aña mas di bida, Señor, ta un regalo di Bo, Señor. Danki, Señor, pa mi rumannan. Danki, Señor Jesus, pa nan bida. Señor, mi ta pidi Bo, Señor, pa e Señor Rufo, Señor, sea Abo, Señor, bendicionando su bida, regalando, Señor, mas añanan, hopi mas añanan di bida, Señor, pa sea Abo wardando, Señor, pa sea, Señor, guiando su bida, Señor, mira, Señor, si e ta bai tin, Señor, por ta e ta mester bai dokter, Señor, sea Abo bendicionando su bida, guardando, Señor, tene control di tur cos den su bida, Señor. I mas ku esei, Señor, guia su bida, Señor, den bo kamindanan, Señor, kada dia. Por fabor, bendishoná, Señor, a kada ruman. Luis Carlos, Señor, mi ruman, Señor, bendishoná su bida. E hòmber aki, Señor, saserdote di su kas, Señor, guard'ele, bendishon'ele, guia su bida, Señor, su kurason. Bendishoná, Señor, Saraí, Señor, e hóben aki, señorita, Señor, bendishoná su bida pa e sirbi bo, pa e buska bo kada dia, Señor. E aña aki, Señor, ta un aña nobo ku Bo ta regal'el. Bendishon'é, Señor, guard'el, Señor. Mira e deseonan di su kurason, Señor. Sea Bo, Señor, dunando, Señor, segun Bo boluntat. Bendishoná, Señor, e bich'en, Tata maraviyoso, Señor. Bo konosé, Señor, Bo sa ku e semia ku ta sembrá den su kurason di Bo palabra, Señor, e ta Bo palabra, Señor, i Bo palabra nunka ta bai bolbe bashí, Señor. Bendishoná, Señor, su bida kada dia i e bida di kada ruman, Señor, ku ta hasiendo aña seman ki, Señor, bendishoné. Guarda nan, kada un di nan, Señor, e amigonan ku nan ta hasiendo aña, Señor, kada un di nan, guarda nan bida, Señor, den nomber di Hesus. Gloria na Señor. Un alabansa pa Señor. Gloria na Señor. Mi rumannan por tuma asiento awe mainta. Mi ke invitá mi ruman Gilma i mi ruman Miriam pa sea nan ta pasa i rekolektá e ofrenda. Amen. E ofrenda tambe ta un manera di alabá Señor. Amen. Nos bai warda pa nos rumannan tuma e ofrenda di mi rumannan i nos bai skucha versíkulonan di palabra di Señor. Amen. Drenta den mi cas, Señor, e porta ta abrí. Nos ta wardando, wardando riba bo. Nos ker pa bo spiritu bini riba nos. Bin i tuma bo lugar. Nos ta yama bo, sendi kandela i bini na bo pueblo. Nos ta entrega bo i nos ta duna bo nos bida, oh, pa semper. Nos ta yama bo, sende kandela i bini na bo pueblo. Kambiando lágrima den goso, Grandi ta bo obranan pa su pueblo. Awor tur kreashon lo lanta i dilanti su trono proklama ku grandi i bon ta nos Dios. Nos ta bisa bo danki, nos ta bisa bo danki. Paso grandi ta bo obranan pa su pueblo. Tu pueblo dice gracias, tu pueblo dice gracias, porque grandes cosas ha hecho Dios por su pueblo. Y toda la creación se levanta y delante de su trono proclama que grande y bueno es Dios. Tu pueblo dice gracias, tu pueblo dice gracias, porque grandes cosas ha hecho Dios por su pueblo. Tu pueblo dice gracias, tu pueblo dice gracias, porque grandes cosas ha hecho Dios por su pueblo. Tu pueblo dice gracias, tu pueblo dice gracias, porque grandes cosas ha hecho Dios por su pueblo. Tu pueblo dice gracias, tu pueblo dice gracias, porque grandes cosas ha hecho Dios por su pueblo. Porque grandes cosas ha hecho Dios por su pueblo. Porque grandes cosas ha hecho Dios por su pueblo. Gloria al Señor. Grandes cosas ha hecho Dios por su pueblo. Amén. Mi ruman, nos ta bai hasi un orashon, nos ta bai bisa Señor, papia ku kada un di nos. Kuantu di nos mester di palabra di Señor awe? Mi ruman, ami mester di palabra di Señor. Mi ta spera kada un di nos bisa Señor, loke Señor, e palabra ku bo trese pa nos, mi ta bai tum'é, Señor, ta pa mi. E ta bo palabra pa mi. Hopi bia nos ta bisa Señor, mi mester un respuesta, mi mester un kontesta, Señor, papia na mi bida. Mi ruman, Señor ta trese su palabra. Awe mainta. Nos ta bai pidi Señor pa sea habriendo nos kurason, pa sea usando nos pastor kada dia. Amèn. Señor Jesús, maravioso Señor. Oh Señor, nos aki nan, Señor, nos alabá bo, nos glorifiká bo nòmber, Señor. Pero bo tin un palabra pa kada un di nos, Señor, pa bo iglesia, Señor. Bo tin un palabra pa mi bida, Señor. Bo tin un palabra pa kada persona, Señor, ku ta skuchando, Señor, e mensahe, e servisio aki, Señor, for di nan kas, Señor. Bo tin un palabra pa kada un di nos, Señor, por fabor, yuda nos, habri nos kurason, nos mente, Señor. Duna nos obedensia, Señor, na bo palabra. Usa, Señor, nos pastor, manera semper bo a us'é, Señor. Pero habri nos bida na nos kurason pa nos obedesé e dia di awe, Señor. Por fabor, Señor, duna nos kurason sensibel, kurason dispuesto pa obedesé. Den nòmber di Jesus di Nazaret. Amèn, amèn. Bon, mi ruman, mi ta laga boso den kompania di pastor i ku Señor sigui bendishoná nos bida. Dios bendishoná kada un di boso, mi ruman. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Kada un di boso ta bon biní, awe mainta na kas di Señor. Esaki ta un bendishon grandi. Amèn. Ku Dios ta duna nos, awe mainta. I danki Dios. Awa ta yobe, pero nos ta aki nan. Amèn. Amèn. I mi ta kere ku awa no ta un kos ku nos por bisa, mi no por bai iglesia pasobra awa ta yobe. Amèn. Esei no ta algu ku ta difísil. Danki Dios pa kada un di mi rumannan ku ta aki nan i danki Dios pa e oportunidat ku e ta duna nos un biaha mas. Amèn. Mi ke invitá boso, mi rumannan, pa habri bo Beibel na buki di Promé di Pedro, kapítulo 3, vers 18, nos lo bai lesa palabra di Dios. Promé buki di Pedro, capítulo 3, vers 18, nos lo bai lesa palabra di Dios. Amén. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Amén. E palabra di Dios ta bisa asina. Pasobra Cristo a muri un bia i pa semper pa nos pikánan. E tabata un hende hustu ku a muri pa hende inhustu, pa e por hiba boso serka Dios. Amén. Nos lo bai lesa kinan atrobe? Nos por lesa huntu? Pasobra Cristo a muri un bia i pa semper pa nos pikánan. E tabata un hende hustu ku a muri pa hende inhustu, pa e por hiba boso serka Dios. Komo hende el a muri, pero pa medio di Spiritu Santo el a haña bida. Amén. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Boso por sinta, mi rumannan. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Amén. Nos lo bai eh, Trese Palabra di Dios awe mainta bao un tópiko ku ku ta Cristo den e krus. Amén. Boso por ripití ku mi, please? Cristo den e krus. Mi rumannan, eh, nos a bin siñando ariba e tópiko aki den servishi di spañol tambe dianan pasá. Pasobra ta hopi importante I mi kier ripití esei un biaha mas, ta hopi importante pa nos por komprondé kiko a sosodé den e krus. Amén. I tin diferente sorto di kosnan ku a sosodé den krus di Kalvario. Amén. I awe mainta mi kier papia Di tres kosnan diferente ku a sosodé den e krus di Kalvario pa nos. Amén. Gloria na Dios. E krus, mi rumannan, e krus di Kalvario unda Hesus a muri, e tabata e lugá unda e pueblo romano a hiba tur esnan ku tabata e pió delinkuente di e tempu ei. Ora bo ta pensa den e cruz di Calvario y mi kier invita mi amigo y mi ruman cu ta akinan pa pensa riba dje. E cruz di Calvario no tabata cua cu ta luga, no. E no tabata un luga unda hende por bisa no mi kier muri den e cruz, no, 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 no. Tur delinkuente den e tempu ei nan tabatin miedu pa muri man'é Hesus a muri den e krus di Kalvario. Esei kier men e morto den e krus di Kalvario tabata e pió morto. I ora hende ku a kana e unda nan a pone e krus di Kalvario, e tabata na un banda di kaminda, unda tur esnan ku mester bai te na Jerusalén, di kua ku ta lugá nan mester pasa dilanti di e krus di Kalvario, nan tabata wak e hende ku tabata einan kolgá. Amén. Esei kier me, ora Hesus a muri den e krus di Kalvario, mi ruman i mi amigo, no tabata kua ku ta morto, e tabata e pió morto. E krus tabata e kastigo pa e pió delinkuente, esun ku a hasi e kosnan mas teribel, mas atros, mas difísil dilanti di lei, nan mester muri den e krus di Kalvario. Amén. Gloria na Dios, gloria na Dios. Esei kier men, morto den e krus di Kalvario tabata konsiderá e morto mas kruel, mas duru, mas teribel pa un hende. Amén. Ensun ku a a kolga den e krus tabata e homber ku mas perbersidat. Esei kier men, si bo ta tende akinan na Aruba di un homber ku el a hasi un kos ku bo ta poni bo man ariba bo kabes i bo a puntra, Ey, dikon un homber a a hasi un kos asina teribel? I bo ta bisa e mester muri i e mester hiba e preis di su situashon ariba dje i e mester sufri. Mi rumannan, esei tabata e morto ku Hesus a hiba den e krus di Kalbario. Amén. E morto ku el a eksperensiá den e krus di Kalbario. Amén. Pero mi rumannan, den e krus di Kalbario, mi amigo i mi ruman ku ta akinan, den e krus di Kalbario Dios a laga nos komprondé su amor. I mi kier ripití esei pa kada un di boso. Den e krus di Kalbario Dios a laga nos mustra su amor pa nos. Amén. Mi no sa si boso ta komprondé kiko ta nifiká esei. Amén. Ora el a muri den e cruz di Calvario, el a mustra su amor pa nos. Amén. E oportunidad cu e ta duna nos pa cada un di mi rumana cu ta akinan awe mainta, pero pa e mundo henter tambe tabata un oportunidad asina grandi. Amén. Esey kier men, den e cruz el a mustra su amor pa nos. Amén. Boso por bisa gloria na Dios. Amén. E cruz di Calvario tabata e expresion mas grandi di e amor di Dios pa nos. Amén. Amén. Tende bon. E tabata e expresion mas grandi di amor di Dios pa nos. Amén. Pasobra Bo no lo bai haña nunka un hende ku ta bisa bo, Hala na un banda, mi lo bai tuma bo lugá. No, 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 no. No, no. Si e lei, si e hues ta bisa bo, si e hues ta bisa, Ey, William, bo mester bai den prishon bintisinko aña, mi no ta haña niun di boso boluntario. Pa bisa William, no, no, no worry. Pastor, no worry, mi ta estima bo asina hopi, mi ta bai paga e preis ku bo mester paga den prishon. No, no, niun di nos ta hasi esei. Hombre, mi tabata estima e pastor asina hopi, pero e mester bai na prishon. Amén. Mi rumannan, Dios a mustra su amor pa nos ora el a muri den e cruz di Calvario. E tabata e mas grandi expresion di amor di Dios pa e homber y esey ta algo cu nos mester comprende y nos mester dia pa dia lanta cu e pensamento ey. Y ora bo ta pensa un cos robes den bo bida bo mester pensa ey, pero Dios a tuma mi lugar Na e krus di Kalvario, dikon mi ta lubidá Dios? Dikon mi lo bai hala na un banda? Dikon mi ta pone Dios di dos lugá? Si el a hasi e kos ku niun hende por hasi pa otro hende, el a duna su bida na e krus di Kalvario pa mi por haña salbashon i bida eterno den Kristo Hesus. Amén. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Mi rumannan, kon Hesus a muri? Tende bon, e ora bo ta pensa riba cruz, bo ta pensa e pió morto. Pero tende bon, kon Hesus a muri? El a muri ku crueldad. Esei kier men, Pilato mes, el a bisa, Mi no ta haña niun kos den e homber aki. Pero e multitut a bisa, Ey, e mester bai na krus. Hesus a muri ku krueldat, tende bon. Pero esei no tabata su lugá, esei tabata nos lugá. Amén. Esei no tabata su preis, e tabata nos preis. Amén. Pero el a muri ku krueldat. I mi rumannan, no mester pensa riba dje, pasobra e krus di Kalvario nos mester komprondé hopi bon. Si bo no ta komprondé esaki bon, mi rumannan, Awe bo ta akinan, mañan bo ta den kosnan di mundu. Awe bo ta akinan, mañan bo ta den kos ku Dios ta bisa no hasi esei. Pasobra bo no a komprondé kiko ta nifiká e krus di Kalvario, e morto di Kristo, e resurekshon di nos Señor. Pero si nos ta komprondé. komprondé esaki, bo ta bisa, Ami ta bendishoná. Ami tin un bendishon grandi di Dios pa mi bida pasobra El a tuma mi lugá na e krus di Kalvario. Es esei no tabata su preis, e tabata e preis di mi maldat i mi piká dilanti di dje. Amén. Gloria na Señor. Boso por bisa gloria na Dios. Mi rumannan, el a muri ku kureldat. I un biaha pasá mi a bisa bo, Sigmund Freud, e no tabata, e tabata ateo, esnan ku no a kere den Dios, ku Dios ta eksistí mihó. Pero el a bisa ku ora un hende ta biba, bo ta pusha un hende i bo ta pone preshon ariba dje ku doló, ku kua ku ta kos ku e ta sinti doló asina duru, e ta mustra ken e ta den realidat. Amén. Ken e tin paden di su kurason, den su mente. Pero ora Hesus a muri den e krus di Kalvario, mi rumana, e no a papia kosnan kontra nos bida, kontra nos aktonan. El a bisa, Señor, pordoná e pikánan, Señor. Pordoná esnan ku nan no a komprondé kiko nan ta hasiendo. Esei kier men, mi rumana, paden di Hesus, el a mustra kiko e tabatin den dje, i e tabatin amor. Pordon, misericordia pa nos, aleluya. I mi no sa si boso ta comprende esey, mi rumana, pero El a duna su amor pa nos den e cruz di Calvario. Ora El a bay den sufrimento, El a mustra kico E tabatin paden di dje. Amen. Amen. Jesus a muri cu crueldad. I mi no lo bai drenta con el a muri, boso a lesa den Bijbel of boso a wak algun video ariba bo television y nan ta mustra bo con el a muri, con e mundu ey a hari di dje, a kita su paña, a lag'e sunu y con e mundu ey a poni hopi tormento ariba su curpa y nan a hari di dje y poni un Corona di sumpiña ariba su cabes y hopi cos. Pero el a muri cu crueldad. Pa hiba nos culpa, bo culpa y e culpa di mi. Amén. Amén. Mi rumannan, ora hende a wak con Jesus a muri den e cruz di Calvario, ora nan a wak kico a sosode, nan a bisa, Ey, e tabata Dios. Promé ku esei hopi hende no a komprondé ken Hesus tabata. Pero despues ku el a muri i nan a wak kiko a sosodé rònt di e morto ei, nan a bisa, Ei tabata Dios! Hesus tabata Dios! Hesus tabata nos Salbador! Nan a komprondé esei. Mi rumannan, ora nos ta komprondé Ken Hesus ta? I ora nos ta komprondé kon El a muri den e krus di Kalvario, nos ta komprondé hopi kos den nos bida spiritual. Tin hende ku nan no ta komprondé esaki pasobra nan no sa kiko a sosodé den e krus di Kalvario. Nan no sa kiko kiko tabata e preis ku Hesus mester hiba den su kurpa pa nos. Amen. E promé punto ku mi kier mustra awe mainta ta, dikon Hesus a muri? Dikon Hesus a muri? I esei ta algu ku nos mester komprondé hopi bon, mi rumannan. Dikon Hesus a muri? Dikon el a tuma e lugá ei? I tende bon, Hesus a muri pa tuma den dje nos lugá. Amén. Esei ta hopi importante. Si bo ta comprende esaki, mi ruman, henter bo bida bo ta bisa danki Dios. Agua ta yobe, mi ta bai duna alabansa Dios. Amén. Agua ta yobe, mi ta duna alabansa Dios. Mi tin problema, mi lo bai duna alabansa Dios. Mi tin un malesa den mi curpa, mi ta alaba Dios. Mi tin un problema difícil cu placa, cua cu ta situacion, bo ta bisa alaba Señor. Pasobra si bo ta comprende cu El a tuma bo lugar den e cruz di Calvario, mi ruman, unda bo ta awo, bo ta bendiciona. Amén. Amén. Ey, si mi mester bai na kia pa paga dies aña di prishon pa un kos ku m'a hasi. I bo ta bisa mi, William, no worry, mi ta bai paga bo prijs. I mi ta perde tur kos i mi ta biba ariba un kaya i mi no tin paña i mi ta bibando den nesesidat. Mi ruman mi ta bisa unda mi ta awo mi ta bendiciona pasobra e luga di mi tabata den prishon. Amén. Mi no sa si boso ta comprende kiko mi kier bisa awe mainta. Mi rumannan, hopi biaha nos ta bisa y nos ta papia, bida ta dificil, Dios ta lubida mi, mi tin problema, mi ta bibando momentonan, momentonan asina duro. Pero nos ta lubida, no, mi ruman, unda bo ta awo, bo ta bendiciona. E kos ku bo tin awo ta un bendishon. E pokito kos ku bo tin awo, e tiki di kosnan ku bo tin awo, ta un bendishon asina grandi pasobra bo no mester ta akinan. Nos no tabata digno di e lugá aki. Amén. Mi rumannan, nos lugá tabata den e krus di Kalvario. Amén. Bo tabata, bo tabatin un stampel ku ta bisa, Kondenashon. No tin pordon. No tin oportunidat. Asina tabata un stampel ariba bo bo kabes, ariba bo lomba ku ta bisa, No tin opshon. Pero Dios a bisa, No wori. Amén. Y mi rumannan, nos tin paña, nos no ta drumi ariba caya, nos tin bendicion, nos tin famia, nos tin un cas, nos tin, nos ta biba ba, ba un dak, nos tin, nos ta akiná, nos ta alaba Dios. Hey, mi rumana, bo mester pensa kopi bo, ora bo ta bisa, unda Dios ta? Unda Dios a pone mi? Kiko Dios a hasi ku mi? Hey, mi ruman, Dios a tuma bo lugá na e krus di Kalvario, i esei ta algu asina grandi di Dios pa nos. Amén. Ora el a tuma nos lugá na e krus di Kalvario, tende bon, esei ta, na español nos ta yam'ele identifikashon. Amén. Identifikashon. Na papiamento, identifikashon ku nos. Esei kier men Dios a bisa, Ami ta Dios. Pero, pero mi lo bai identifiká ku bo, ku bo doló, ku bo sufrimentu, e situashon difísil ku bo ta biba awo, mi lo bai identifiká ku bo. Mi rumannan, nos no tin un Dios ku el a keda den su lugá, den su trono, den su estul, den su lugá. No, el a bin i a i a biba serka nos i a eksperensiá e doló di e krus di Kalvario, i esei ta identifikashon di Dios ku nos. Amén. Amén. Boso por bisa amén. El a preferá sufri ku nos. Amén. Mi rumannan, nos no tin un Dios, nos no tin un Dios mane otro diosnan di mundo aki. E Señor di un lugá. Bo no ta wak un rey ku nan ta bisa mi lo bai paga e preis di hende ku ta mi sirbidó. No. Bo no ta wak un minister, un hende ku ta den posishon halto ku nan ta bisa, Mi lo bai biba den e pió kas, hop, tres aña, pa kiba e doló di hende. No, esei no ta asina, mi rumannan. Ni un homber ta hasi esei, ni un lider ta hasi esei, ningun dios di mundo aki a hasi esei, pero e úniko Dios ku ta eksistí, el a bin na tera i el a bisa, Ami ta identifiká ku nan, mi lo bai biba su doló, su preis, su kastigu, mi lo bai serka nan. Ey, mi ruman, si bo ta komprondé esaki, bo ta bisa, Ey, esei ta nos Dios. Amén. Esei ta nos Dios. Amén. Gloria na Dios. Mi rumannan, ora nos ta pensa i tende bon den diferente sorto di religion ariba mundo aki, bo ta bo mester pensa niun Dios a hasi esei. Niun Dios, niun lider di mundo aki. Homber ku a krea religion niun di nan por bisa ku su Dios a hasi mane nos Dios. No, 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 no. No. I algun biaha i mi lo bai papia un tiki di dje na servishi na español. Tende bo mi rumannan, ni ora hende ta pensa ku. E religionnan di mundu ta meskos. Un ta kere un kos, otro ta kere otro kos, pero den su esensia ta meskos. Hende ta bisa esei. Ora un hende ta bisa bo esei, no kere esei nunka. Mi rumannan, hende ta pensa, no, islam ta meskos ku kristianismo. Nunka. Nos tin hopi diferensia, mi rumannan. E Dios ku Dios tin, e Dios unda nos tin nos konfiansa, El a bin pa duna su mes bida pa nos na e krus di Kalvario. Si bo ta drenta un tiki den pensamentu di islam, nan ta bisa bo, No, e Dios di nos nunka por hasi esei, pasobra e Dios di nos no por drenta asina. Esei ta un humillashon, i nos Dios no ta asina, e ta asina grandi ku e no por hasi esei. Pero e grandesa di nos Dios ta esei mes, ku el a laga su lugá i el a bin na mundu pa tuma mi lugá i duna su bida pa mi bida, hiba den su kurpa e preis, e kastigo di mi maldat i di mi pikánan. Mi rumannan, esei ta un diferensia asina grandi di Dios ku e Dios ku hende ta kere den otro religion rònt di mundo. Gloria na Dios! Bunito, bunita e oportunidat ku Dios a duna nos. Gloria na Señor. Mi rumannan, di dos, e promé no lubidá, Hesus a muri pa tuma nos lugá. Amén. Dikon Hesus a muri? Número uno, number un, Hesus a muri pa tuma nos lugá. Number dos, Hesus a muri pa nos pikánan. I esei ta pordon. Tende bon, mi rumannan. El a bin pa tuma nos lugá. Esei ta e identifikashon ku nos. Pero di dos, el a bin i el a muri na krus di Kalvario pa nos pikánan, i esei ta pordon. Bo sa kiko ta nifiká esei? Esei ta nifiká ku Dios a bisa, William, hala na un banda, mi ta tuma bo lugá. No wori ku bo kulpa, mi ta tuma bo lugá. E e pikánan di henter humanidat, Dios a bisa, no wori, mi ta tuma bo lugá. Mi rumannan, tin biaha ku nos ta lubidá ku nos tabata pikadó. I bo no por lubidá esei. No lubidá esei nunka di bo bida. Nunka di bo bida lubidá esei. Nos mester rekonosé, Dios a pordoná mi, awor mi ta liber. Ami ta liber, awor mi tin pordon, mi tin salbashon. Dios a duna mi un oportunidat asina grandi, asina bunita, asina maraviyoso. Pero no lubidá. Bo tabata un pikadó. Pasobra ora bo ta lubidá ken nos tabata, hopi biaha nos ta pensa, No, ami mester, mi hende mester duna mi, hende mester hasi un kos importante pa mi, hende mester drecha esaki pa mi. Mi ruman, no! No lubidá, bo ta akinan awe mainta, pasobra Dios a bin na tuma bo lugá na e krus di Kalvario, i di dos, El a bin pa muri pa bo pikánan, i esei ta pordon. Si awe bo ta bisa, Mi ta bendishoná, bo mester bisa, Ami ta bendishoná, pero no ta dor di mi grasia, no ta dor di mi forsa, e ta dor di e grasia di Dios, di bondat di Dios, di misericordia di Dios. Awe nos ta bendiciona, awe nos tin pordon, pero e ta dor di dje. Amen. Amen. Ey, mi rumannan, esey ta algo importante. Muchanan cu ta akinan, esey ta algo importante. Bo mester pensa semper, ey, Dios a tuma mi lugar. I Dios a pordoná mi pikánan, esei kier men si Dios no bai na e krus di Kalvario mi mester para responsabel pa mi kulpa. Pero awe mainta mi por bisa mi tin pordon di pikánan. Si un hende ta puntra mi, bo tin salbashon? Mi por bisa, amen, mi tin salbashon. Pero no ta dor di mi, ta dor di su gracia, di su bondad. Nos tin un Dios asina bon cu nos. Amen, amen. Boso por bisa gloria na Dios. Mi rumannan, den e morto di Jesus, den e cruz di Calvario, Dios a haci husticia pa nos. I tende bon. Den e morto di Hesus den e krus di Kalvario, Dios a hasi hustisia. I mi ruman, esei ta algo ku nos mester komprondé. I mi mester bisa awe mainta mané Apostel Pablo a bisa un biaha, el a bisa, No wori si mi mester ripití esaki hopi biaha, pasobra nos mester komprondé esaki hopi bon, mi rumannan. Amén. Tin hende, tin mucha, tin personanan ku nan a bisa, Kiko mi ta debe? Mi no tin debe. Nos tin un debe. Si awe mainta nos no tin debe, no ta dor di nos, ta dor ku Dios a bisa, no wori Sandra, no wori Chantal, no wori Julien, no wori Monica, no wori Octavio, no wori Gabriela, ma tuma bo lugá. Pero mi rumannan, el a bin pa duna pordon, pero no tabata algo di nos. Dios a bisa nan nan mester paga e preis di hustisia. Hustisia ta bisa, Esun ku a pika a hasi piká, nan mester bai i paga su preis i su kulpa. Amen. Amen. I bo sa e buki di Romanonan kapítulo seis bers 23. Boso por lesa, please? Hey, tende bon. Pasobra e pago di piká ta morto, pero e regalo ku Dios ta duna ta bida eterno ku nos por haña den nos Señor Cristo Jesús. Mi rumannan, boso ta komprondé esei? Mi kier puntra, boso ta komprondé esei? E pa pasobra e pago di piká ta Awor nos ta espantá, nos tin serka di 600,000 morto ariba mundu ku e pandemia aki. Pero tende bon, e pago di piká ta morto. Bo ta komprondé? Si Dios a laga e situashon man'é asina, kuantu kuantu hende mester muri awor? 8000 miyon di hende ku awo nan ta habitá mundu aki, si Dios ta laga e situashon man'é nos ta digno, 8000 miyon, no 600,000 hende, no, 8000 miyon di hende nan mester muri kaba i paga su pre. I esei no ta tur, e kos mas tristu ta, kondenashon pa henter eternidad, doló, situacionnan tristo, un preis asina grandi, pero tende bo mi rumana, el a bisa no worry, mi kier duna bo un oportunidad, mi lo bai pordona bo picana, awo William bo tin pordon, awo Chantal, Sandra, cada un di boso tin pordon di bo picana, mi rumanan, awe mainta nos por bisa, mi tin pordon, pero esey ta algo di Dios, aleluya. E no ta di nos, nos no ta digno di dje. No lubida nunca esey. Nunca di bo bida. Mi rumannan, nunca di nos bida nos por lubida esey. Amen. Amen. Di tres, mi rumannan, El a muri pa nos culpa y esey ta libertad. E promé ta, El a muri. Dikon Hesus a muri? El a muri pa identifiká ku nos. Di dos, El a muri pa duna nos pordon. Di tres, El a muri pa duna nos libertat. Mi rumannan, ora hende ta papia, Mi no ta kere den Dios. Bo sa por dikon nan por bisa esei? Pa dikon? Nan por bisa esei pasobra nan tin libertat. Ora un hende ta bisa bo, mi no ta kere den Dios, bo sa dikon nan por bisa esei? Pasobra Dios a duna libertat. Si Dios no a duna libertat, un homber no por bisa mi no ta kere den Dios. Boso ta comprende esei? Si hende ta papia, si hende ta bisa un kos, si hende ta subi un outo, si hende ta hasi manera nan ta pensa, si nan ta bisa un kos, si nan ta nenga Dios, hopi kos ku nan ta bisa, esei ta dor di e libertat ku nos tin. Tin hende ku ta bisa, No, dikon Dios no a estroba un kos difísil di nos bida? Si Dios ta hasi esei, Dios ta kita nos libertat. I e kos mas grandi ku nos tin, mi rumannan, den nos bida ta e libertat di por disidí kiko nos kier. Amén. Esei ta e bendishon, e libertat. No lubida esei. Dios a muri na e krus di Kalvario pa nos kulpa, i ora El a muri den e krus di Kalvario pa nos kulpa, El a duna nos libertat. Amén. Amén. Mi rumannan, si bo ta drenta un tiki kiko tabata ley di hende ku tabata kautivo, ey, e ko, e tabata un kos diferente. I algun biaha mi a bisa bo, si bo ta bai Boneiru, bo ta haña e kasnan unda hende ku tabata kautivo, ku nan tabata esklabo, unda nan a biba. I e taba, bo sa, e hende ei tabata hende ku nan a trese di Afrika pa bira esklabo, pa bira kautivo, tabata hende di un tiki banda di un meter ku ochenta te ku dos meter ku beinti sentimeter, homber grandi ku su kurpa grandi pa traha asina duru, pero e kas unda nan mester biba seis di nan tabata dos pa dos. Dos firkante meter unda nan mester biba. Un kas asina, bo ta bisa, ey, e kas di mi ta chikito. Seis hende mester biba den un kas di dos pa dos meter. E ley di un kautivo, di un esklabo, Ey, tende bon, mi ruman, e no tabata kua ku ta ley. Nan no a hasi mane nan kier, ma nan no por biba mane nan a nan a pensa, mane nan ta desea. No, mi rumana, e ley di kautivo tabata un ley asina duru, asina difisil. Pero tende bon, Dios a bin i Dios a bisa, Ey, mi ta muri pa bo picana i mi lo bai duna bo libertad. Awo bo no ta cautivo mas, awo no ta wori cu bo cautividad. Mi ta hiba den mi curpa, mi ta hiba e sufrimento cu bo mester biba, e preis di bo picana, mi ta hiba e preis ey den mi curpa, mi ta paga Pa bo situashon, mi rumannan, esaki ta algo grandi di Dios pa nos. Unda nos mester bisa awe mainta, Señor, danki Dios. Unda nos mester bisa, Señor, kiko mi por hasi pa bo? Amén, mi rumannan, amén. Ey, mi ruman, mi amigo, si bo ta komprondé esei, bo no ta biba ku indiferensia pa Dios. Tende bo, mi ruman i mi amigo, si bo ta komprondé esaki bo, bo no ta biba manera hende akinan ta biba. No, nunka di bo bida, nunka. Bo mes ta bergonsá, Ey, dikon mi ta biba asina? Dikon mi ta aktua asina ku Dios? Si Dios a hasi kosnan inkreibel pa mi. Amén. Mi rumannan, ora El a muri, El a duna nos libertad. Amén. Pasobra El a hiba den dje e castigu di nos. El a hiba den dje e castigu di nos. Mi rumannan, El a hiba den dje nos berguensa. El a hiba den dje tur e castigo cu nos mester haña dor di nos pikánan. Mi rumannan, e morto di Cristo na e cruz di Calvario tin un importancia asina grandi. I nos no por lubidá i mi ta pidi Dios pa boso no lubidá esaki. Si boso ta lubidá esaki, bo ta biba manera bo ta pensa. Kua ku ta kos ku bo ta hasi pa Dios, bo ta bisa, tin hende ku nan ta bisa, Pastor, Mi mester komportá asina? No, pastor, e ta muchu duru. Pastor, mi mester laga e kos aki no. No, pastor, mi mester laga un serbes na un banda, pastor. No, pa mi esei ta imposibel, pastor. Pastor, Pa laga e kos aki, no, pastor pa lanta ocho or di mainta pa yega tempel nuebe or di mainta pastor, no pastor no no pastor mi no por pastor mi no por. No pa no mucho duro ma lanta e Djaluna, seis or di mainta, djamars, djaranson, djajueves, djabierna, djasabra, pa traca, pa trece cuminda pa mi yu, djadomingo pa bini iglesia pa alaba Dios. Pastor, eso no imposibel, pastor. Seis dia di siman nan ta traha pa nan mes. Pa su bida, su curpa, su cuminda, su paña, su cas, su bida, estudio y hopi cos di su yuna. Y y nan ta bisa, no, ta si palanta temprano, awe a yobe, no. Un par di, mi lo bay haña un par di, mi lo, tende bon, ora mi lo bay habri mi celufon awe mainta, tende bon, mi lo bay haña un par di excuse. Amén. Tende bo, mi lo bai haña un par di cusigu, pastor, mi no a bai pasobra, agua ta yobe. Tende bo, nos no a comprende. Y si nos no ta comprende esaki, mi rumannan, tende cua cu ta cos nos ta, nos lo bai bisa, uf, pastor. Pero no, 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 no. Nos mester komprondé kiko a sosodé den e krus di Kalvario. Hesus a muri pa nos. Hesus a identifiká ku nos. Hesus a duna pordon na krus di Kalvario. I tende bon, mi ruman, Hesus a duna libertat na krus di Kalvario pa kada un di nos. I nos mester para firme, mi rumannan, pasobra no ta manera mi kier, no ta manera ami ta pensa, E ta manera Dios ta bisa, Hey, kiko a sosodé ku boso? Kiko a sosodé ku bo bida? M'a duna mi mes bida, i m'a hasi kua ku ta sakrifisio pa boso por haña pordon, i boso a pensa ku esei no tabata algu asina grandi. Mi rumannan, esaki ta asina grandi. I nos mester komprondé, si nos si nos no ta komprondé ese esaki, mi rumannan, nos ta pensa ku Dios tin un debe ku nos ainda. No, mi ta bai iglesia, pero si pastor manda auto pa mi. Pastor, si bo ta rekohe mi den mi kas, mi ta bai iglesia. Pastor, si nan ta pone e servisio un tiki mas lat, mi ta bai. Ok. Pero Dios no, Dios ta bisa, un dia nos lo bai topa. Ey, mi rumannan, un dia te na final di caminda, no lubida, nos lo bai topa cune. Tin un dia cu nos ta yamele e dia di rendicion di cuenta. E dia ei no ta gusta na niun hende. E dia ku e dia ku no e mundu mester para dilanti di un ora bo ta dilanti di un hues niun hende kier para dilanti di hues. Ora bo ta para dilanti di belasting bo no kier para dilanti di belasting. Ora nan ta yega i nan ta bisa habri bo bo kuentanan i mustra mi e plaka aki e kos aki i e kos aki niun hende kier para dilanti di e e e E homber ku tin outoridat ei, tende bo mi rumannan dilanti di Dios. Beibel ta bisa, Shelu i tera nan a hui dilanti di dje, pasobra nan a bisa nos no ta digno di para dilanti di Dios. Mi rumannan, e dia di rendishon di kuenta no ta kua ku ta dia, pasobra e kos ku Dios a hasi pa nos no ta kua ku ta kos. El a identifiká ku nos. Mi rumannan, el a pordoná nos pikánan I el a duna nos libertá. Awe mainta bo tin libertá. E morto di Cristo ta algu asina grandi ku nos mester reflekshoná hopi bon den dje. Amén. Mi lo bai finalisá, mi rumannan. Esaki ta algu digno di nos atenshon. I mi kier invitá boso, esaki ta algo digno di nos atenshon. Mi rumannan, esaki ta digno pa nos tuma tempu i reflekshoná den dje. Bo a bini awe mainta na e servisio aki, pero mi kier invitá boso, ora bo ta bai di e lugá aki, ora bo ta yega den bo ka, ora bo ta keda den bo ka, reflekshoná, Ey, kiko Dios a hasi pa mi? Ey, hopi kos ku Dios a hasi pa mi, no? El a duna su bida pa mi. El a kambia e situashon di mi dikon mi kurason ta asina kuné. Mi rumannan, ora bo ta den bo kas mañan, otro mañan, den un luna, den dies dianan, ey tende bon bo mester reflekshoná den esaki. Esaki ta digno di no reflekshoná. Ora bo ta pensa mi no kier bin mas iglesia, mi no kier bai mas iglesia. Ora bo ke, ora bo ta pensa mi lo bai laga e kosnan di Dios na un banda, mi mi mester bai eskol, mi ta un homber importante, mi ta un muhé importante. Tende bo reflekshoná den dje promé, promé ku bo lo bai hasi kua ku ta ko. Pensa riba dje, mi rumana. Nos ta hende bendishoná. Dios a duna nos pordon, Dios a duna nos libertad na e cruz di Calvario. Gloria na Dios. Amén. Mi rumannan, nos ta agradeci cune? Mi kier puntra boso, bo ta agradeci cune? Bo tin gratitud cune? Si ami ta agradeci cune, Kiko mi ta hasi pa mustra mi gratitut? Mi rumannan, tin hende ku nan ta bisa, Danki, danki, danki. Pero hopi bia bo ta pensa, Ey, pero mustra bo gratitut. Pasobra hende ta bisa, Danki, danki, pero ora bo ta pensa, Ey, pero mi mester awor ku bo hasi un kos, i nan ta bisa, No wori, mi no por. No, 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 worry, no, no, no. Dispensa mi, sorry, e ta un tiki, bo sa mi tin principio, bo sa mi famia, bo sa mi ka, bo sa e ta e curpa, bo sa, ey mi rumana, hende ta bisa danki Dios, pero su bida no ta mustra e gratitud ey. Pasobra si nos tin gratitud nos bida ta un bida diferente. Mi rumannan, bo ta gradisí? Bo bida mester ta diferente. Mi rumannan, si bo ta bisa e sakrifisio di Kristo na krus di Kalvario ta algu asina grandi, bo bida mester ta di mester bai agrí ku esei, mester bai di akuerdo ku esei, mi ruman. Mester bai di akuerdo ku esei. Si mi ta gradisí ku Dios i si mi ta bisa esei ta algu asina grandi, mi bida mester ta man'é Dios man'é mi ta bisa. Si bo ta reflekshoná awe mainta i bo ta bisa, Ey, e kos ku Dios a hasi pa mi ta asina grandi, tur dia di mi bida mi mester biba ku gratitut dilanti di dje. Amen. Mi rumannan, hende ta bisa danki, danki, pero Dios ta bisa, busca mi prome cu tur cos y nan ta, ay, sorry Dios, sorry. Dios ta bisa, haci esaki. Dios, no, mi ta pensa cu mi no por yega asina leu, no. Señor, bo sa, y tin hende cu nan ta bisa, pastor, bo sa, Dios, Dios sa, pastor. Hopi biaha nos ta pone Dios y nos ta hala Dios akinan y nos ta bisa, pastor, Dios sa. Dios tin conocimento di mi vida. Y nos ta trece Dios akinan dilanti di pastor, no, di, di como no bay? Pastor, bo sa, Dios, ah, Dios. Dios ta comprende, pastor. Dios e tin conocimiento di mi corazón. Ah, pastor, Dios, no, Dios, Dios y a mi. No, pastor. Mi rumana, no, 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 no. E cos aki ta asina grandi. Mi, e, e, e cos cu ta hasi grandi nos salvacion ta cu e Dios cu nos tin ta un Dios asina grandi. Pero el a bin na mundu pa tuma nos lugá. Pero e no kier, e no ta, mi rumana, e no ta mustra ku Dios ta asina chikitu. No, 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 tende bon. E ta asina grandi ku bo no por pensa ken e ta. E kos grandi di dje ta ku el a bin. E kos grandi, e no ta chikito. Hopi biaha nos ta konfundí, nos ta bruhá ku Dios. Nos ta pensa ku e ta chikito. No, mi ruman, no. El a bin akinan i tuma na un kurpa, man'é kurpa di no, pero e no ta chikito. El a drenta den e kurpa, pero e no ta chikito. E mundu a konfundí kuné, a bruká kuné. Nan a pensa ku Dios ta asina chikito. No, el a bin pa hasi un kos pa nos, pero e ta asina grandi. Mi ruman, un dia Pedro i otro apostelnan a bai bisa, a bringa ku otro ku lo bai tuma Hesus. I Hesus a bisa, No, no wori, Pedro, no wori. Laga nan hasi e kos ku nan mester hasi. Si mi kier awo, dose miyonan, dose legion di angel nan por bin serka mi i nan pleita ku dilanti di mi, dilanti di boso i nan ta defende mi. Pero el a bisa, No wori, mi ruman, e no ta asina chikitu, e ta asina grandi. E problema ta di e homber ku nan ta pensa ku e ta chikito. Nos mester biba Ku gratitut, mi kier invita boso pa lanta para, mi rumannan. Esaki tawa, mi rumannan i amigo ku ta akinan, esaki ta, esaki, nos mester komprondé, esaki ta bai un tiki mas leu di e lugá unda nos ta pensa awo. E relashon ku Dios mester bai un tiki mas leu di un danki. Pastor no, mi ta gradisí ku Dios, pero mi no tin tempu pa bai iglesia. Dikon bo ta malo, bo kurason ta asina malo? No, pastor, no. No, bo sa, pastor, malanta tur dianan di siman temprano. Mi ruman, esaki ta bai un tiki mas leu di e palabra danki. I esaki ta algo ku nos mester reflekshoná awe mainta. Mi kier invitá boso pa sera bo wowo i bisa, Señor, danki. Pero esei no ta tur. Bisa, Señor, ata mi aki.